You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and, giving thanks, broke it and gave it to his disciples, saying, Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you. In a similar way, when supper was ended, he took the chalice and once more giving thanks, he gave it to his disciples and saying from it, For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me. Laudare omnum omnes gentes, laudare eum omnes populi. Christus. Christus. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world and bring her to the fullness of charity, together with Francis, our Pope, and Paul, our Bishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with the Blessed Joseph, her spouse, with the blessed apostles and martyrs, and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Take it. Through him and with him and in him, O God Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. At the Savior's command and formed by divine teaching, we dare to sing. Pater noster, qui es in celis, sancti nomen tuum, Sicut in cielo et in terra, panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos liberimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, grant peace in our country, Uganda, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, Peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant us peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. Let us offer each other the sign of peace. Thank you. Thank you. Behold the Lamb of God, behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy to receive you. The Holy Communion is for Catholics who have prepared themselves well through especially the recent reception of the sacrament of penance. Communicants should not scramble for Holy Communion. There are many distributors who will come to you out there. Kano ke kaseera ak'okufuna Omukama. Abakatuliki era nga tweteeseteese twe tujja okumufuna, abasigadde tumufune mu kwegomba mu mitima gyaffe. Bafaatha bajja batuukako eyo yonna gye muli, muvaayo kujja musigale nga mugoberera ennyiriri, mulindire mu nnyiriri mwe bagenda okuyita mufune Omukama. Kare romo ni dikiri ku Yesu i Eukarastia i komunio maleng. Wang'eyo dhano moa kaka mabor dupa gi nuti. Dong komunio en ikawo tie pi jo Katoli. Katoli kende kende ngo ento Katoli muyubiri maber magibe giribiri nakade mani yubiri mwake ku sakramento mi pentesia. Dong kapod iyubiri ngo ke kuri ke yubira belea. Wafoyo. Wawuotho bende yo kodi waguduru aguda karang'o wen jopadhiri duong' ma ok chikonyowa ma gibi tuchi bang'wa bende. Wafoyo. Ni wakati wa kupokea Ekaristi Takatifu. Tumehimizwa wale Wakatoliki ambao wamejitayarisha kikamilifu wajongee katika altari ya Bwana. Asanteni. the priests who are distributing the Holy Communion, in case there are some Eucharistic species still remaining, please take them straight to the Basilica. Eiraka ry'abantu. Don't be a croco, don't be a croco, don't be a crocodile. It's wonders time, it's wonders time, it's wonders time, it's now. Baby jelly, herbal jelly, Please, hair can you just leave my relaxer, hair shampoo. Always beautiful, so so beautiful. Life is beautiful with wonders everywhere. Don't be a croco. Say no to imperfections and hello to a new world of wonders. Wonders, always wonderful. Skylight Hotel ereetsire obuheereza bw'omurembe omuri Mbarara City ahi barikuheereza breakfast nk'akatogo, omelette, rolex, shumbusha, chapati, chai y'amate, ey'omukaru, akatunda k'omurembe n'ebindi. Biineyo na kyamushana erikutandika shaaha mukaaga z'eihangwe. Nibateeka enkoko, embuzi, ekyenyanja, mucemo, obushaza, akaro, ekitookye, ekyozi, emondi, greens, obutura, eshwiga kandi ekyokunywa nikigyenderaho. Hey! Manya biine oburaaro burungi bw'omurembe aha beeyi nungi kandi warara Skylight Hotel Mbarara City, breakfast n'eya busha. Biine rooms eziri self contained, DSTV, security eri gye kandi parking neyemariirira. Biine ebaara y'omurembe, pool table, sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kakye aha Vision Empire oruguuto rwatoora Katete. Ijuka ngu nibo ba director ba Skylight Hotel Rukungiri. Ebirikukiraho teera nooti 779 18 58 38 ninga nooti 7 nooti 6 36 36 33. Yegurira Zuku TV decoder na satellite dish eriizooba aha kabeeyi kakye 8900 zonka kandi Zuku decoder aha 40,000 zonka reero oshemererwe obwo orikwereebera channels nungi nka series, ez'abaana, music, amahurire aga local hamwe n'agaheeru y'eihanga n'ezindi nyingi. Yereebere Zuku Smart aha 1,200 zonka, Zuku Smart Plus aha 1,600, Zuku Classic aha 2,650, Zuku Premium aha 3,650, yegaite aha Zuku eriizooba buzima oshemererwe. Naye muzeeyi. Kenenula omubiri obeere mu mbeera ennungi nga weenywera Sauda Aloe Vera Drink akoleddwa mu birungo okuva e Saudi Arabia omuli black seed n'ekigagi. Tulina Sauda Pineapple Drink akolebwa mu nnaanasi ezaffe eza wano. Ha! Tulina ne Utamo Miracle Sauda Drink. Okumanya ebisingawo kubira Dokita Tayebwa. Sauda Drink kenenula omubiri. Sky TV yaakureetera ekisya omuri Burengyerwa-izooba oine emikoro ya buri kika, enkiiko zoona, emikoro y'amashomero, corporate companies hamwe n'ezindi nyamwingi. Nitukumanyisa ngu nitubaasa kukukwatira omukoro gwawe butunu aha Sky TV aha kasente kakye munonga kandi nitubaasa kukushanga buri h'ori. Iwe eki oine kukora tuhikiirire aha ofiisi zaitu aha Maclister Road haihi na Kabateerine Primary School omu rurembo Mbarara ninga tuteerere esimu ezi. Nooti 7 8 93 53 37. Ni. Itwe aba Millennium Sacco 2012 Limited nitumanyisa bakasitoma baitu ngu tubainiire obuheereza obwa Voluntary Savings, Fixed Deposits, Joint Accounts, Institutional Accounts, Group Accounts hamwe n'ezindi nyamwingi. Okutunga obuheereza bwaitu aha Mobile Money, nyiga star emwe mukaaga itaano star mukaaga star ishatu hash okuratirire endagiriro. Ninga tushangye aha ofiisi zaitu aha Church Community Centre omu rurembo rwa Mbarara ninga amataagi gaitu omuri Rugaga, Ibanda, Kabuyanda, Kinoni, Ngarama, BSU hamwe na Ntinda Branch. Ninga tuteerere aha nooti 782 11 29 87 oba nooti 7 nooti 6 37 67 46. Omu magara g'ensi egi hariho embeera erikutuhindura tukaba eki eki turi. Embeera egi erikuhindura amazooba, engyendo, nari shi ebitebyo byaitu. Nambwenu omu mbeera egyo nituba nituronda ekintu eky'omutaano aha bindi, na munonga ekintu ekirikubaasa kureetaho eky'okutangaaza omu magara gaitu. Na naiwe gabana aha burungi bwa Wonders Family Jelly. Eizooba ryawe ribe ery'omutaano. Gakozirwe omu birungo ebirikuheeza omubiri gukagaruka busya, gukagira amaani, weena okasigara noohurira gye. Wonders Family Jelly nigo majuta againe kukuguma aha rubaju n'eka yaawe. Wonders, always wonderful. St Mark Primary School Karengo erikushangwa omu Kageeti, Kiruhura District along Kampala Highway. Nitwakiira abeegi aboojo n'abaishiki kuruga aha nasare kuhika aha kyamushanju. St Mark nk'eishomero twine senta namba, twine registered, twaza omu by'okuregisitaringa turi gye munonga. St Mark nitureeberera gye munonga nituriisa gye abaana. St Mark nitufayo okwegyesa abaana okutiina Ruhanga n'emicwe yaabo. Talents z'abaana aha St Mark nitukitwara nka kikuru munonga. Nitufayo okuheereza abaana rukundo ya maama ekibareeteire okushoma gye kandi bakahika gye n'omu mitwarize yaabo. Smartness aha St Mark turi gye. St Mark tubaiguriireho n'erindi ishomero omuri Lyantonde tawuni ahari Kyamiyonga Hill. Primary School, Karengo Kiruhura. Nitukwakiira ahari Rutookye Classic Hotel erikushangwa Rutookye Town Council, metres 300 zonka aha nkuuto erikuruga Rutookye okuza Mitooma omuri Ruhinda North, Mitooma District. Reeba obuheereza bw'omurembe oburimu restaurant nyamurungi, oburaaro ni nka Bungyereza. Ebaara erimu buri kimwe kyona. Baine sauna na steam. Reero gardens z'embaga rugogoma, conference hall yo neeshutamisa abantu enkuyanja. Ebyokurya eby'ekinyankore hamwe n'ekifirika byona noobishanga aha. Eby'okwerinda aha mwanya ogu nooraara oteerarikiriire buzima? Teera esimu ezi okumanya ebirikukiraho, nooti mushanju mushanju ibiri, 82 09 03 nainga teera nooti mushanju nooti itaano, 58 46 40. Rutookye Classic Hotel buzima reeba niyo nungi erikusingayo! Sky TV, eiraka ry'abantu. Olususu lw'omwana wange lwetaaga endabirira eyeesigika. Kyenva mmunaaza Kyogero Vitamin E Soap ate ne mmusiiga Kyogero Vitamin E Pink Jelly okusobola okukuuma olususu lwe nga lulamu. Omwana wange n'anyirira ne yeeyagala n'abeera musanyufu buli kaseera ate ne famire yange nayo tukozesa Kyogero products. Y'ensonga lwaki tunyirira. Abazadde tukozese Kyogero products omuli Cocoa Butter Jelly and Soap, Aloe Vera Jelly and Soap ne Non-Perfumed Jelly. Clean your skin ng'okozesa Kyogero products. Asangibwa mu maduuka ne supermarkets okwetoloola eggwanga lyonna. Orwakabiri oru aha puroguraamu Omuhingi n'Omuriisa Otafeerwa. Nkabanza kwesheza amaato ag'ebyoma kwonka naija naareeba nigaita ente omukyereenyo. Amaizi gaaraaramu oshanga amaizi goona gahindukire. Naakirugaho ekyo naakora buri obwa siminti obu waareeba. Hati obu obwa siminti obwato obu twareeba aho buri buta? Aha niburungi munonga, niburungi ahabw'okuba tibwine maizi kwihaho nogaihamu obwozya, tibwine mukyereenyo, tibwine mbwenu tihariho kizibu kyona eky'okwita ente. Yeteekateekye okukorera ahafunzire otungye ekihango. Omushaija ogwo aine akataka kakye kwonka nooreeba obuteeka oburimu. Yaaba yaabikushobororera aho ebingi yaabikugambira. Enjara n'omuheekyera. Waaba noomanya ekintu omu nsi omu ekibi n'enjara. Nkagambira abantu ngu omukazi w'enjara takugwejegyera n'akaana k'enjara tikakubyama. Iwe oine eitaka nooshaka ebyokurya. Aine ente aha faamu ye, aineho embuzi, naareeba aine embuzi nyamwingi aho nungi zirikureebeka gye, aine orutookye. Ebyo byona aha henyini aha Sky TV eiraka ry'abantu. Sanyu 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 lya kazero tugenda kwevuga ne kazero lino lye sanyu ly'omwaka nyabo ssebo wenywere kazero wangula ebirabo kebera wansi wakasanikira kyolaba kyowangula mulimu pikipiki egaali enkofiira t-shirt amuleera ne sente enkalu emotoka toyota pulimo empya ttuku just kunywa kazero Wetabe mu ssanyu ly'omwaka ng'onywa Kazero Kombucha Drink ne Kazero Dawa Tea. Kebera mu kasaanikira ky'osangamu ky'owangula. Musange mu maduuka mu ggwanga lyonna. Just kunywa Kazero. Omureebi wa Sky TV otafeerwa omuzaano Omwegyemera Mushwera. Ebintu ebi orikungamba eby'okuza kumpa ni biiha? Already biri omu maziina g'omukazi. Ogurimu emihondano omu maka. Beitu ojugire, ojugire zingahi? Tokyamazireho waaya kuza kunyanjura nka looya, ni looya? Enkwe omu bushwere. Tiyashanga mbyamire omu kinaabiro. Omu kinaabiro mazima. Amashemererwa hamwe n'ebindi bingi. Kwonka waanoora oriya n'omukazi wa gureedi yaawe w'okushwera. Buri Rwokubanza okuhika Orwakashatu shaaha emwe n'ekicweka z'omu mwabazyo a. Sky TV, eiraka ry'abantu. Mbarara yaagaruka yaareeta omwanya murungi ogurikumwamwatikana ogu bayeta New Pearl Hotel ogurikushangwa aha Macrista Road Kabateerine opposite na Comfort Inn ahabaire hari Uncle Speed Gardens. Baine obuheereza burungi obwa self contained rooms, omwanya murungi gw'okutamu enkiiko, gardens nungi, yeteerezemu n'ebisheni. Baine parking nungi, security eri guruguru. Baine restaurant y'omurembe ahu orikurya eki orikwenda kyona. Oijukye ngu baine ogundi omwanya ogwa Pearl City Guest House hanu waruga aha kizimbe kya Portville kandi n'ogundi ogurikushangwa omu kijungu ogwa Pearl Guest House. Mwena mwije aha New Pearl Hotel ahabw'obuheereza burungi n'akabeeyi karinganiire. Hello. Halo maama. Maama gyoli gyoli. Mwana wange mbadde nkusuwa gwe ne taata wo. Maama alinga ali mu katengo oli mukaaba maama. Hello, nandiyan ka na po ba? Kopo. Mami? Mami. Maama esasi limulidde. Kaakati famire eno eyaleerense okuba nti essa omuntu balina okuleka nti bamutwala bamukweke naye ate mutwala omukweka omuntu oyo waliwo yabazuula n'abategeera. Kaakati omwana ono yajja ng'anoonya maama we mu famire eno. Famire nemutegeeza nti maama we ye Tabwesi lwa nsonga nti bamuzuula nti yali abbye Jewel. Wabula omwana ono kyasigala kimulondoola nti wendikula ndireka okuba nti nkola revenge eri famire eyo eyamiza maama wange omusu bakayita daterenen kotatekeddwa kuleka nti osubwa kakati omwana ono afuna omulimu era nayingira bulungi nnyo mu famire eno mu famire yamutira maama we kyokka ate nga famire tesobola kulabika nti ejjukira nti oyo omwana eyali omuto gwe battira maama bigwerawa bigwerawa firimu yino ejjudde ebyama Firimu erina obutemu, erimu laavu okukamala, ejjudde enkwe. Tukuleetedde ekifiripayini kiikino. Tukiraba okuva ku Mande paka Olwokusatu ssaawa emu ey'ekiro wano ku Sky TV. Paka Etadaterenen. Sky TV, iraka ly'abantu. Omunugura gwangye ngwanywaho akamaramu otarirwanira omunugura fata omunugura bakwongyera omunugura naiwe okagyenda obushana Omunugura tugunywe tunywe tuhamize ahabw'okuba gwine waaka wagunywa nootere. Eragiirwe aba UNPS nigukorwa aba Bosi Clinics and Telecare Massage Services. Iwe orikwenda kushuubura, teera esimu eya 0782 09 8 na. Sky TV, eiraka ry'abantu. With these committee members because all of them were very, very committed to do their work. My role was made simple just to supervise and call my people to order. Wherever things were not moving well, we would hold our hand together and resolve it very, very quickly. The people of Nebi worked tirelessly, but we realized that we needed friends and other partners in development. So we moved out to many friends, NGOs, other government institutions, and private sectors. Your Excellency, I want to thank you very much for making Uganda a God-loving country. And I have learned a lot that there are many, many people of God out there, even in government ministries, private sectors, people hold prayers all the time, all the time. So you can find that wherever we went, we attended prayers and people were coming to support us. I can recall the first prayer we attended was organized by Mbarara Archdiocese, that is AMDA. We went and attended and they gave us a lot of financial and material support. The next institution we went to is my own Parliament of Uganda, where I belong, and it was on Ash Wednesday. The Archbishop prayed there and members of Parliament, together with our Speaker and Deputy Speaker, gave us support, a lot of support. After that, we were called by Uganda Revenue Authority. When we went to URA, I was greatly impressed to find a bigger, bigger, bigger communities of believers, not only Catholics, but Anglicans, Catholics, and all other denominations. They all came to pray together, and they gave us a lot of support. Then we also went to, sorry, we went to Centenary Bank, Mapera House, where prayer was organized. But apart from organizing prayer and supporting us from the headquarters, all the other branches of Centenary Bank all over the country sent us lots and lots of contribution. Also, URA mobilized support from all their branches all over Uganda to give us support. So I want to thank all the people who partnered with us and walked this journey with us. I would like to appeal to all the other dioceses and other institutions to emulate these very good examples. I also want to thank His Grace Archbishop Ssemogerere in a very special way, because he opened doors of all the 25 churches in Kampala Vicariate to give support to Nebbi Catholic Diocese. Your Grace, we are very, very grateful. You are our true father, and you have looked after us very well ever since when you were my parish priest. We thank God that you are there for us. So, Your Excellency, after all these efforts, the biggest donor was none other than our own father, who is the president of Uganda. When we went to him and declared all that we had mobilized and still had a long way to go, the president gave for us 1.5 billion Uganda shillings. That is what enabled us to accomplish the task before us. Your Excellency, we are very, very grateful indeed. Not only that, the president has promised to give us 570 million to reconstruct this altar completely, because it is in a very sorry state. And also the toilets and bathrooms which you see here are all temporary shelters, and they are not enough because of the multitude of the people who keep coming year in, year out. This year the crowd seemed to be even bigger, Your Excellency. I'm very happy that you are here with us so that you can also see for yourself. And I know you have been attending this place yearly. I want to congratulate all the pilgrims, especially those who trekked from Nebbi Catholic Diocese, numbering about 530 up to Kampala here, taking exactly 14 days on the way. There were many people who supported them on the way. They were given water, food, accommodation, to, and we were watching. So we want to thank everybody who supported our pilgrims. There were also pilgrims from different parts of Uganda and outside Uganda. I want to congratulate one mother who gave birth to a baby pilgrim while here. That was like 3 days ago. A baby was born and we are very, very happy. I actually was tempted to name that baby Kizito Raphael, because Raphael is our archbishop who has just celebrated this Mass, and Kizito was the youngest of the martyrs. So if that mother was here and was agreeable, that is the name I would give to that little baby. I don't know if others were born between yesterday and today. Your Excellency, permit me to take this rare opportunity to recognize all the bishops and archbishops present, but in a particular way, I would like to recognize my father, my bishop, where I was born from. I was born in Mahagi, and my bishop and his delegation have come all the way to give me the support. Bishop Sustain, please, can you stand up for recognition? Bishop Sustain is here with the vicar and other priests from Mahagi Diocese. Can you please stand up for recognition? Thank you, Papa. I'm very grateful that Papa came all the way. Even one of the sisters here who took the prayer of the faithful is from Mahagi Diocese. And I deliberately wanted my diocese of Mahagi also to be represented. Another person who took the prayer of the faithful, Matthias, is here, Mr. Matthias Lopuka. He's from Napak, is it? He's from Napak, and my present constituency covers West Nile, Acholi, Lango, and Karamoja. So I wanted all my constituencies to be present here. Thank you very much, Matthias, for coming. I want to congratulate all the pilgrims who are here, and we are here today to honor our Uganda martyrs. The Uganda martyrs gave their lives. They gave their life for the faith in God. They were murdered brutally because they wanted to obey God more than the earthly kings. And so today we are here to honor them. We must always continue to walk in faith like the Uganda martyrs, because without faith we are nothing. And according to our team here, by Prophet Joshua, as for me and my family, I will serve the Lord. So we must continue also to serve the Lord. May this team follow us in our lives, and may we always follow the good legacy of the Uganda martyrs. The legacy we can leave for our families, relatives, and friends is not material wealth, is not financially, it is the strong faith and good characters that we can leave behind, and we should be remembered for that. I would also like to take this special opportunity to congratulate Honorable Norbert Mao and his dear wife, who wedded just on Saturday. When I sent him the invitation card, I was not very sure that he would make it because I knew he would be for honeymoon. Honorable Robert Mao and your dear wife, we thank you very much and we congratulate you. I also would like to... May I now invite the President UNCLA to come and make a brief remark. What should we call it? Yes, Mr. Ndyanabuk. I am told I exceeded my time. Can you please come and be briefer than me? Because the president wants to go. The president is going away. He's going away? Yeah, so that's why they want us to make brief. Okay. Your Excellency, Yoweri Museveni, President of the Republic of Uganda, Our chief celebrant today, Your Grace Raphael Wokorach, Your Excellency Luigi Bianco, Apostolic Nuncio to Uganda, allow me, dear pilgrims, to follow the other protocol. Good afternoon, dear distinguished pilgrims. I want to thank Archbishop Wokorach and the entire team from Nebi for leading us so well in today's celebration. Afoyo, afoyo bino, afoyo bino rego. Indeed, this is the day that the Lord has made, and let us rejoice and be glad in it. Since our last meeting, June 3rd last year, so much has happened. Allow me to point out a few events. I begin with the sad one. On the 18th of July last year, we lost His Grace Paul Bakyenga. I request that we observe a moment of silence in his honor. May his soul rest in eternal peace. On the 5th of August last year, we had the beautiful event when the Right Reverend Lawrence Mukasa was ordained Bishop of Kasana-Luweero. Congratulations, my Lord. On the 22nd of March this year, His Grace John Baptist Odama retired. I would like to take this opportunity, Your Grace, to thank you wholeheartedly from all of us, the late of Uganda, for all that you did, not only for the Archdiocese of Gulu, not only the ecclesiastical province of Gulu, not only for the Catholic Church in Uganda, but what you did for humanity throughout the world. And on the same day, His Grace Raphael Wokorach was appointed Archbishop of Gulu. Congratulations, Your Grace. We are looking forward to the day when you will be installed the Archbishop of Gulu. Dear pilgrims, my message is in the magazine that you have. Allow me just to summarize it in a few words. In that message, I quote a bit from Pope Francis' letter, Rejoice and Be Glad. And please listen to the questions that the Holy Father asks. Are you called to the consecrated life? Be holy by living out your commitment with joy. Are you married? Be holy by loving and caring for your spouse. Do you work for a living? Be holy by laboring with integrity and skill in the service of your brothers and sisters. Are you a parent or grandparent? Be holy by patiently teaching the little ones how to follow Christ. Are you in a position of authority? Be holy by working for the common good and renouncing personal gain. Dear pilgrims, last Thursday we had elections for the entire laity of Uganda, and our estimate is there are 15 million. Allow me quickly to unveil to you the new team. The Vice President is Mr. Anthony Matega, here present from the Archdiocese of Kampala. The Secretary General is also present here, Mr. Richard Akena from Gulu Archdiocese. The Vice Secretary is Anne Grace Nakoru from the Diocese of Moroto. The Treasurer is Sarongo Robert Kamiza, here present from the Archdiocese of Tororo. We have special representation for the women. We have Mrs. Asumpta Gidudu from the Diocese of Rugazi. And the national youth leader, she's also here present, Council Prose Namata from the Archdiocese of Kampala. Representatives from the different ecclesiastical provinces, we have Mrs. Emily Kito Mwaka, who is also the Saba Kristu of the Archdiocese of Kampala, representing Kampala Ecclesiastical Province. For the Ecclesiastical Province of Tororo, we have Jane Francis Akiteng from the Diocese of Soroti. For Gulu Ecclesiastical Province, we have Anne Lumumba from the Diocese of Lira. And from the Archdiocese of Mbarara, we have Odo Tumkwasiwe also here present from the Diocese of Kabale. And we have the leader for the Lay Apostolate Movement, Grace Nantale. I want to end with an announcement and a request. I want to invite you all for the celebration, for the national celebration of the 50 years of the small Christian communities in the Amecea region that will be celebrated here at Namugongo on the 31st of August 2024. Thank you very much, everyone. May God bless you all. Thank you very much, our President of the Laity, Your Grace, the main celebrant. Before Mass began, I announced that Uganda Martyrs University launched an essay competition. And at this moment, we are proud to present to you as chairman of the University Council, the three winners to be awarded special prizes. The first winner is Nayebale Dorin, who receives a scholarship to Uganda Martyrs University and 1 million cash. The second winner is Batesaki Sentamu Simon from Sacred Heart Seminary Mubende, Kinda Mitana Diocese, who wins 1.2 million shillings cash. Nayebale was from Maryhill High School. The third winner is Andinda Jacinta Nyakato, who is from Immaculate Heart Girls SS Nyakibale in Kabale Diocese, who wins a prize of 1 million shillings. The rationale is to popularize the Uganda Martyrs among the young people in this country. Six, Nayebale has also come. 68 essays were received. They were reduced to 33, and then finally the three winners. All dioceses are invited to participate in this national essay competition by Uganda Martyrs University, the institution owned by the Uganda Episcopal Conference. The third, Andinda Jacinta Nyakato from Immaculate Heart Girls SS Nyakibale. Congratulations. Thank you very much, Professor Patrick Kyamanywa and Father Safari, the coordinators of the program, and thank you, the participants in this program. Thank you very much. It's now my singular honor to request the Archbishop of Kampala to greet the pilgrims, in turn to invite the chairman of the Uganda Episcopal Conference. Your Grace. Your Excellency, the President of the Republic of Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, and Madam Janet Museveni, Right Honorable Prime Minister and Cabinet Ministers, diplomats, the Papal Nuncio, Your Grace Luigi Bianco, our chairman of the Episcopal Conference. I would like to salute also Right Reverend Raphael Wokorach, the Bishop, the Archbishop-elect of Gulu, and the Apostolic Administrator of the Diocese of Nebbi, and our main celebrant today, my brother bishops, the clergy, civil leaders, honorable members of parliament, cultural leaders, fellow pilgrims, I think suffice to say, brothers and sisters of Christ, and all of you people of God, I greet you all in the name of our Lord, and I wish you a happy Martyrs' Day. I welcome you all to this historical place where most of the Uganda martyrs were executed between 1885 and 1887 on the orders of Kabaka Mwanga II, the king of Buganda. Their martyrdom is a statement to their unwavering faith and courage in the face of persecution, and I'm delighted to declare that this year we are celebrating 60 years since their canonization. We thank the Diocese of Nebbi in leading us in the celebrations here today to mark the Uganda Martyrs Day, but also to thank God increasing influence of Christianity as a threat to his authority and the traditional beliefs of his kingdom. The young men, most, most of whom were pages in the royal court, refused to renounce their Christian faith, leading to their brutal execution. This day is hence celebrated annually as a reminder to the whole of humanity of the importance of faith, resilience, unity, and witness, witnessing to Christ. It serves as a source of inspiration for, for millions, not only in Uganda, but across the world, highlighting the profound impact of steadfast belief and moral integrity. It encourages us to stand firm in our beliefs and support religious freedom and tolerance. The martyr's story is a powerful reminder of the cost of standing up for one's faith and enduring power of such stand. It is therefore not a day of mourning, but a celebration of the triumph of faith over fear. It underscores the endurance legacy of the martyrs and their role in shaping the spiritual and cultural landscape of Uganda. As we commemorate this day, let us draw inspiration from their courage and commitment, striving to uphold the values they so bravely, bravely defended. We thank the government of Uganda and the, the president of this country for making the 3rd of June a public holiday to give us ample time for prayer. When Pope Francis visited Uganda in November 2015, he was guided by the theme, Be My Witnesses, as we read in Acts chapter 1. The Pope argued that the example of the martyrs should guide Catholics in their daily struggle to live the gospel of Christ. Through word and action, he showed solidarity with the poor and the weak and urged Ugandans to do the same. We live in a society that is increasingly consumed by vice and immorality, such as malicious prosecutions, social and political marginalization, hostility, fornication, murder, theft, corruption, and embezzlement of public funds, among others. As people of God, we are called to a higher standard. Let us emulate the Uganda martyrs and choose a path of virtue and righteousness. As Christians in all our respective capacities, let us serve and lead by example. Even when the task seems too much, the obstacles too great, the resources too few, it should never be forgotten that yours is a holy work and you must stick to it. We thank the Uganda Episcopal Conference for choosing Nebbi Diocese to head the celebrations this year. I would therefore thank Reverend, Right Reverend His Grace Raphael Okorach for having ably organized this year's celebrations and for animating today's liturgy. I thank the choir As I conclude, I express my gratitude to Your Excellency, the President of Uganda, for your consistent support towards the Catholic Church and its community. Your willingness to lead a helping hand and offer guidance whenever called upon. It is truly appreciated. And I would like to report that since many years back, you have journeyed with us here at Namugongo. We are about to complete the priest's house. And we would like to thank you for the support that you have given us. And your contribution towards today's celebrations and the construction of the presbytery here at Namugongo is well received. We still have a long way to go to complete the presbytery, and these pavilions were not completed. We shall come to your office as you always call on us for more support. As we move forward with making Namgong a better spiritual and tourist attraction center, we request your continued support to secure necessary resources and funding, navigate regular processes, and raise awareness about the center's mission. Last but not least, I thank each and every one of you for the contributions you have made towards the success of this day. I thank all the pilgrims from outside Uganda for being with us. In a special way, I thank the pilgrims from Tanzania who offer to remain behind always to clean up the mess we create here. Many thanks to the parish priest of Namugongo, together with his council and parishioners, for maintaining this place throughout the year. The Central Organizing Committee, security, youth groups, scouts and Xaverians, I thank you for services provided to make today a success. And to all the parishes and places that welcomed and looked after pilgrims, thank you very much for your hospitality. We pray for those who died on the way. May their souls rest in eternal peace, and may God be the source of consolation to their families and relatives. I wish you a safe return to your different destinations. May the Uganda Martyrs keep interceding for us. Abooluganda abaagalwa, nja kubeera mumpi kuba byonna byonna mubitegedde. Njagala okubeebaza okujja bangi bwe muti. Njagala okwebaza Bishop, Archbishop omulonde owaggulu, Archbishop Raphael ne Nebbi Diocese abatukulembedde obulungi mu kutendereza kuno. Nsaba ffenna tulabire ku bajulizi ba Uganda betwagala ennyo bwe tuti. Mwebale okujja abangi. Twebaza abatuyambye okutegeka omukolo guno, aba Nebbi Diocese, Episcopal Conference, Central Organizing Committee, akakiiko akateesiteesi akakulemedde Maama Mavengina, abatuyambye wano ne wali, abatuyambye wano ne wali. Omukama batuweera omukisa. Mu ngeri ey'enjawulo. Ne gavumenti ya Uganda yonna olw'obuyambi bwonna Kizimbe ekyo kyemulaba kibaddeko ekibaati nga tetusobola okulaba kigenda mu maaso. Tunaatera okuyingira kubanga ekitundu ekisinga kiwedde. Mwebale obuyambi bwonna bwe mutuwadde ate twebaza Pulezidenti wa Uganda ne gavumenti amaanyi getaddemu okutuuka awo. Ekifo kino kigazi ate kya ggwanga. Kyetaaga sente nyingi nnyo okulabirira n'okukuuma. Awo nno ssebo Pulezidenti totukoowa, tujja kujjanga buli bbanga ate nga ne bulijjo bw'otwaniriza twesunga okutwongera obuyambi wano walabike bulungi waweese eggwanga ekitiibwa n'abajulizi ba Uganda betutendereza basanyuke. Neebaza abalamazi mwenna nabaddala abatambuza ebigere okuva mu bitundu ebitali bimu eby'enjawulo ne mawanga amalala. Nsaba Omukama abongere ebirungi bingi era yanukule essaala zammwe. Nange nsabira Omukama be yayita abaakola ennyo okutereeza ekifo kino kibeere kya mulembe omuli Owekitiibwa Henry Ssentogo, Architect Henry Ssentogo, eyali chairman wa Uganda Martyrs Guild, nga bakulaakulanya nga bageza kukulaakulanya ekifo kino eyatufaako omwaka guno. Omukama amuwe ekimuli eky'emirembe n'abalala bangi abatufuddeko. Neebaza buli yenna alina kyakoze okufuula olunaku luno olw'ekitiibwa bwe luti. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Twongere okusanyukira mu bajulizi ba Uganda. Mbaagaliza okutambula obulungi tuddeyo eka ffenna nga tuli balamu. Omukama abeere nammwe. I now take the honor as requested to invite our chairperson of the Episcopal Conference, Right Reverend Joseph Anthony Zziwa, Bishop of Kiyinda Mityana Diocese. Thank you. Your Excellency, the President of the Republic of Uganda, General Yoweri Kaguta Museveni, the First Lady and Minister of Sport, Education and Sports, Janet Museveni, the Honorable Prime Minister, Members of Parliament and Ministers, Your Excellency, the Apostolic Nuncio, dear brother bishops, dear brothers and sisters, and to you all, dear pilgrims. You have my message in that booklet which you are holding, and I'm not changing any line or a dot, and I'm not adding more. However, allow me only to say the following. Your Excellency, the President, we thank you for having chosen to come and celebrate this day with us here together with the First Lady. Thank you for coming. And to you all, thank you. In June last year, 2023, the bishops of the Uganda Episcopal Conference chose Gulu Ecclesiastical Province to animate today's liturgy of the solemnity of the Uganda Martyrs, 3rd June 2024. In turn, the province of Gulu entrusted this responsibility to the Nebbi Catholic Diocese to take this lead. Today, we have seen what we asked our brothers and sisters to do. Archbishop Raphael Wokorach, the Diocese of Nebi, and all those who have worked with you, we say thank you very much for the service so well done. To you, all pilgrims from near and far, thank you for praying together here at Namugongo on this Uganda Matters Day, the year 2024. At the same time, today, as a nation, we are celebrating 60 years since the canonization of the 22 martyrs in Rome by Pope Paul VI, who is also now a saint in heaven. This is great. We thank the Lord. We invite every diocese that let every diocese manifest this jubilee in your respective jurisdiction. I will also wish you very safe journeys back home. But before I return to my place, I have two duties. One of them, three. One of them is to introduce to you the bishops who are here. Today is very special. I think we have the full conference of bishops here present. I will go by ecclesiastical provinces. Gulu Ecclesiastical Province, we have Right Reverend Sabino Odoki, Bishop of Arua, His Grace John Baptist Odama, Archbishop Emeritus of Gulu, Right Reverend Sanctus Lino Wanok, Bishop of Lira and the Vice Chairman of the Uganda Episcopal Conference, Bishop Raphael Wokorach, Administrator of Nebi and Bishop-elect of Gulu, Bishop Giuseppe Franzelli, Bishop Emeritus of Lira. Mbarara Ecclesiastical Province, His Grace Lambert Bainomugisha, Archbishop of Mbarara, Right Reverend Vincent Kirabo, Bishop of Hoima, Right Reverend Callistus Rubaramira, Bishop of Kabale, Right Reverend Robert Muhirwa, Bishop of Fort Portal, Right Reverend Aquilinus Francis Kibira, Bishop of Kasese, Right Reverend Joseph Sabiti Mugenyi, Emeritus Auxiliary Bishop of Fort Portal. Kampala Ecclesiastical Province. His Grace Paul Ssemogerere, Archbishop of Kampala. Right Reverend Christopher Kakooza, Bishop of Lugazi. Right Reverend Severus Jumba, Bishop of Masaka. Right Reverend Lawrence Mukasa, Bishop of Kasana Luweero. Archbishop Augustus Kasujja, Papal Nuncio Emeritus. And Bishop Matthias Ssekamanya, Bishop Emeritus of Lugazi. Tororo Ecclesiastical Province. His Grace Emmanuel Obbo, Archbishop of Tororo. Right Reverend Charles Wamika, Bishop of Jinja. Right Reverend Damiano Guzzetti, Bishop of Moroto. Right Reverend Joseph Oriach Eciru, Bishop of Soroti. Right Reverend Dominic Eibu, Bishop of Kotido. Right Reverend, Right Reverend Giuseppe Filippi, Bishop Emeritus of Kotido. And lastly, I am Bishop Joseph Anthony Zziwa, Bishop of Kiyinda Mityana Diocese, Chairman of the Uganda Episcopal Conference. The Secretary General of the Uganda Episcopal Conference, Monsignor John Kauta. We have some visiting bishops. Right Reverend Jan de Groff, Bishop of Bethlehem, Free State from South Africa. Right Reverend Sutene Ayukuri Ajua, Bishop of Mahaji, Niochia, Democratic Republic of Congo. And also the Secretary General of SECAM, Father Raphael Simbine Jr. May I take the honor to invite the Apostolic Nuncio to Uganda, His Grace Luigi Bianco, to come and address this congregation. I will come back after his address. Your Excellency, the President of the Republic of Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, distinguished civil authorities, archbishops, bishops, priests, deacons, seminarians, religious, men and women, pilgrims from Uganda and also other countries. Dear brothers and sisters in Christ, as Apostolic Nuncio, representative of His Holiness Pope Francis to Uganda, it is an honor and pleasure to greet all of you and to transmit his apostolic blessing as pledge of abundant divine graces to all the participants in the celebration of the Ugandan Martyrs' Day. The solemnity, the Ugandan martyrs, represents a special moment of faith and grace for the Church and the Christians in our beloved Uganda. The Christian faith is strengthened by the example and intercession of the martyrs. All the Christians received the same baptism of the Ugandan martyrs. Martyr means witness. For this reason, we are called to be witnesses of Christ in our life and actions. The Christian faith is practical one. It concerns and inspires actions, decisions, responsibilities. Jesus said in his programmatic speech, You are the salt on earth, you are the light for the world. Next year, 2025, will be the ordinary jubilee that, in accordance with an ancient tradition, the Pope proclaims every 25 years, with hope at the central message. The theme of the Holy Year is Pilgrims of Hope. Since we are justified through faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, through whom we have obtained the access to his grace in which we stand, and we boast in hope of sharing in the glory of God. Hope does not disappoint because God loves has been poured into our hearts through the Holy Spirit that has been given to us. In the bull of indiction of the Jubilee, Pope Francis writes, In the heart of each person, hope dwells as the desire and expectation of good things to come, despite our not knowing what the future may bring. Hope is born of love and based on the love springing from the pierced heart of Jesus upon the cross. By his perennial presence in the life of the pilgrim church, the Holy Spirit illumines all believers with the light of hope. We are called to discover hope in the signs of time that the Lord gives us. We need to recognize the immense goodness present in the world, lest we be tempted to think ourselves overwhelmed by the evil and violence. The first sign of hope should be the desire of peace in our world, which once more found itself in the tragedy of war. Pope Francis invites during the Holy Year to be tangible signs of hope for those of our brothers and sisters who experience hardship of any kind. Prisoners, sick, and especially for those who are the very embodiment of hope, the young. Sadly, they often see their dreams and aspirations frustrated. We must not disappoint them, for the future depends on their enthusiasm. We are called to be signs of hope for the migrants, the elderly, the grandparents, the millions of poor who often lack of the essential of life. The most convincing testimony to this hope is provided by the martyrs. Steadfast in their faith in the risen Christ, they renounced life itself here below rather than betray their Lord. Martyrs as confessors of a life that knows no end are present and numerous in every age and perhaps even more so in our own days. We need to treasure their testimony in order to confirm our hope and allow it to bear good fruit. The martyrs, coming as they do from different Christian traditions, are also seeds of unity, expression of the ecumene of love. The Son invites hope in the Lord, hold firm, take heart and hope in the Lord. I take this opportunity to congratulate the main celebrant, His Grace Raphael Pomon Wokorach, for his appointment by the Holy Father as Metropolitan Archbishop of Gulu, with our prayers for a very fruitful ministry. Our gratitude to His Grace John Baptist Odama for his generous service during 25 years in the Archdiocese of Gulu. Finally, I thank the Catholic Diocese of Nebbi and the many institutions and individuals for their contributions for a successful celebration of this day. Happy Martyrs' Day to all. May God bless all of us. In, in accordance with the state protocol, may I invite the Honorable Prime Minister, Right Honorable Prime Minister Robinah Nabbanja, to come and invite the guest of honor, His Excellency the President of the Republic of Uganda, to address this congregation. Your Excellency General Yoweri Kaguta Museveni, the President of the Republic of Uganda, and Mama Janet Kataha Museveni, the Right Honorable Deputy Speaker of Parliament, Your Excellency Papa Nuncio Bianco, the main celebrant, and all the bishops, honorable ministers present, Mama Nyerere, Mama Maria Nyerere, and the team from Tanzania, the honorable members of parliament, all leaders in your respective denominations, dear pilgrims from Uganda, Kenya, DRC, and the whole world, ladies and gentlemen, good afternoon. Your Excellency, now that you are here, before I invite you, allow me to request everybody, one present here, to join me to thank you for the peace and the security in this country. Your Excellency, people came from everywhere in this country and we did not have any major incidents of insecurity. I want once again to thank you. Your Excellency, with your able leadership, Uganda is now connected on tarmac roads from north to south, from east to west, and this facilitated the travel of our pilgrimage here to Namugongo. Your Excellency, I want to thank you for the contribution of 1.5 billion which we gave in support of today's celebration as government. Your Excellency, present here, there are a number of ministers. I request all the ministers to stand up for recognition. All the ministers. We have many members of parliament. In the interest of time, please stand up for recognition. We have teams from Kenya. Can I request teams from Kenya to stand up for recognition? We have a big team from Tanzania. Please stand up for recognition. And a big team from DRC. Please stand up for recognition. Your Excellency, the Deputy Speaker is here. I request my brother, the Deputy Speaker, in the interest of protocol, to come here and invite the President. Greet the people and invite the President. Thank you so much. As he comes, allow me to thank the choir from Nebbi. You have done us proud. And also thank Nebbi Diocese for the good work done in preparation of this day. And everybody present. Thank you so much. May God bless you all. Mr. President, sir, and our mother of the nation, Mama Janet, the Right Honorable Prime Minister and protocol, as already stated in the interest of time. Mr. President, I want to congratulate Nebi Diocese for having done what I've never seen here. And especially since it's a very special year for the Catholic and the Christian community. This year we are celebrating 60 years of the canonization of the Uganda Martyrs. And at the same time, our good friend, His Grace, Raphael Wokolach, having been chosen as Archbishop of Gulu. We welcome you and we congratulate you. Mr. President, sir, we are all looking forward to your address. I therefore invite you, sir, to address the faithfuls. Thank you. Uh, the, the Right Honorable Deputy Speaker of Parliament, the Right Honorable Prime Minister, the main celebrant, Bishop Wokorach, the archbishops, the aggressive the archbishops, the other bishops, our mother, Mama Maria Nyerere, and all of you, the pilgrims. The organizers will allow me to speak in English. Then I will put some words in Swahili, in my Swahili. Swahili yangu imezorota, lakini bado nakumbuka machache. First of all, I congratulate the Ugandans on reaching this day. You remember we passed through many problems. We had corona, we had Ebola, we had all those issues, but we managed to go through, and we are now here again. The young people say, vibing, is this vibing or what? This is vibing the religious way. So, I congratulate you. Mama Janet and myself would like to thank God because when I heard that today was 60 years since the canonization of the saints, eh, I said, but I was, I've been here all this time. You know, when the, the, the saints were canonized, 1964, I was 19 years old. I was in S4 at Ntare. I was following everything. So you could say I was a participant. Then, 1986, what Archbishop Ssemogerere was saying, when we came from the bush, we said, why is Martyrs Day a private function, it should be a public holiday, it should be official. Because they used to, to wait for the weekend. The 3rd of June would come, but then they wait for the next weekend, I think a Sunday or something. I, I said, no, this is not good enough. So that first time, again, you can see how I, I have cheated you people. Somebody who was here in 1964, when the matters were, were canonized. Then 1986, I was here to celebrate. I remember Cardinal Rugambwa of Tanzania was here, he came. There was a man from Rome, Cardinal Tomko. Then we had uh, Cardinal Nsubuga, Emmanuel, who were here. Again, Museveni yaliwo wano. Now, you heard that my sister Catherine Mavenjina, that the Nebi Diocese led the ceremonies in 2007. I remember Bishop, the late Bishop Luluga very well. Again, Museveni was here. Now, when I had 60 years, I said, ah, I can't miss. Mama, let's go. Because this is, this is a blessing. I want to thank the Christians, not only the Christians, the believers in Uganda and their leaders, the, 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 the religious leaders. I want to thank you for adopting the NRM ideology, whether you know, you know it or not. This is because from the 1960s, Uganda, even, in, even earlier, Ugandans were divided according to tribes, according to religion. You know that very well. And this was part of the chaos. The chaos which engulfed Uganda was partly due to that sectarianism of religion and tribes. But when we came, we opposed this very firmly. That's why up to now, we have never allowed chaplains in the army. Because we said, you who say you are religious, you are more unreligious than the unreligious. You are dividing our people, saying uh, Catholics, Protestants, Muslims, please, hatutaki hiyo mambo. We want um, umoja. And you embraced it. I want to thank you very much, all of you. You embraced it, the, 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 the believers and the leaders. I want to thank you very much. The, the leaders, your leaders, they formed the Interreligious Council. This was formed after the NRM came into government. I don't think it was there before. So you can call the Interreligious, Interreligious Council some form of NRMism, something like that. Because Jesus made it clear love God with all your heart and all your might, and love your neighbor as you love yourself. This is what Jesus said. And Jesus said, if you only love your friends, how are you different from the pagans? Because they do the same. Jesus, Jesus said, Love your enemies. That's what Jesus taught us. This is the line of the NRM. So I am glad you, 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 you embraced it. But for today, I want to emphasize the parable of the talents, where people were given talents, one multiplied them, another one kept them, another one lost the, the talents. And when the master came, he thanked the one who multiplied the talents. You, the Christians, and the other believers, you must multiply your talents. I don't think it is correct to have Christians and other believers living in poverty. I don't think this is correct. And I was very happy with the questions which I think it was Ndyanabo who quoted the, uh, Pope Francis asking those questions. The, the one he, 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 he questioned. One of them was about are you working hard to get out of poverty? Because, again, in the Bible it says, Let your light so shine before men that they see your good deeds and praise your Father who is in heaven. How can Christians fail to influence people by example, not only just by talking and so on, but by doing, so that you become an example to others to copy, to, to, to copy you. There are many countries where there are many Christians. If you go to Latin America, many of those countries are Christian countries. There are very many Christians there. But the people are living in poverty in those countries. You see them walking on foot, going to the United States to look for prosperity. So I think we should harmonize with the religious leaders this message of chasing poverty from our homes. I don't want Uganda to be religious but poor. Uh-uh. I started opposing that in the 60s, where I was living in Ntungamo, in Isingiro, in Kiruhura. We had very religious people there. The Balokore. The Balokore were very religious. But they would say, look at the birds of the air. They don't sow, nor do they harvest, but God feeds them. I said, no, I'm not a bird of the air. I was created on Saturday after, after God had created all the other creatures, the snakes and all that, and the, and the tadpoles. And God said, establish dominion over these creatures. So I'm not a bird of the air to, to, to just be fed by. I, I disagreed with the, the Balokore in our area there. And I'm glad if you got that area, they have really woken up. I would like to welcome, nataka ku, kushukuru Waafrika wenzetu wa, wa, majirani ambao wamekuja kujumulika na sisi kwenye sherehe hii. Karibu sana. Hao Waganda wenzenu kwa Kiingereza nimekuwa nawaambia kwamba nilikuwa na natoka pongezi kwao kwa miaka hii yote ambayo tume tumepita, lakini vile vile nilikuwa nawaambia kwamba Mkristo lazima awe mfano kwa watu wengine. Kwanza awe mfano kwa kupigania amani. Hizi nchi zetu ziko na, na shida za ukosefu wa amani, na ukosefu wa amani mara nyingi unatokana na hitilafu ambazo watu hawatatue, hawakaa chini kuzungumza, kuelewana, wanaamua kutumia bunduki badala ya mdomo. Kuongea mdomo, is it a bad word? Kwa hiyo watu ambao wanaamini Mungu, na waomba nyinyi wote mfanye kila, shu, kila, kila, kila kinachotakiwa kuleta amani kwenye nchi zetu hizi za maziwa makubwa. Alafu baada ya kuleta amani lazima tufukuze umaskini. Nataka kushukuru mama yetu Mama Maria Nyerere ambaye anakuja na, na ujumbe hapa ki, kila mwaka kuombea baba yetu marehemu Mwalimu Nyerere kupita kwenye ngazi zote mpaka, mpaka daraja la utakatifu. Mimi ni mshahidi kwa kazi nzuri ya Mwalimu Nyerere. Kwanza aliunganisha Watanzania. Watanzania wako na madini mengi kama nyinyi hapa. Kuna Waislamu, kuna Wakristo wa aina mbalimbali, lakini hao wote tangu uhuru wamekuwa pamoja. Hujasikia hitilafu za dini. Kwa hiyo hii mambo ya hitilafu za dini inatokana na ukosefu imani kwa Mungu, kwa sababu Mwalimu alikuwa mtu ambayo mfuasi wa Mungu wa, wa, wa kweli. Halafu akaunga mkono ukombozi wa Afrika. Nimekuwa naona ujumbe kutoka South Africa hapa. Aha. Hawa wote walifaidika kwenye shughuli za mwalimu, kwenye jitihada za Mwalimu kupigania uhuru wa Mozambique, Angola, Namibia, Zimbabwe, South Africa, hata, hata Uganda huku kwetu. Na Mwalimu alitoa mfano wakati yeye na marehemu Sheikh Abeid Karume waliunganisha Zanzibar na Tanganyika kufanya Tanzania. Mnasikia kuna nchi wanaita Tanzania, lakini hiyo ilitokana ku, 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 kuunganisha muungano wa Zanzibar na Tanganyika. Therefore, you the young people, you spend so much time watching European football. You don't bother with what is happening in Africa here. Even somebody asked me, Mr. Museveni, what football club do you support? I said, what club? What club? I was a footballer myself. So if I want to, if I want football, I play, I don't watch. And watch European clubs. So you can imagine the African youth totally diverted. You don't hear them talking about the integration of Africa, which is what Mwalimu was fighting for, and which is what we have been fighting for. When I make the State of the Nation in a few days' time, I will emphasize this point. So finally, the final 2 points. The example of the saints. Today, Uganda is a country of martyrs. And those people who are just talking, talking, talking outside there, I normally follow what they are saying. Like on the issue of the homosexuals. They talk so much, this one, that one. They don't know that Uganda is a land of martyrs. If you want to play around, you play around with Uganda. You will see. You will not like it. These young people, we are all young people. Many of them were young people. I hear only very few were above 40. All the others were young people. But they couldn't accept the ukafiri of, of Mwanga. They said no. Now, that's, these are the ones we are celebrating now. But on the 9th, in the next few days, 6 days from now, we are going to celebrate the political matters. We call the 9th of May Heroes Day. Not long ago, Bazilio Okello, he got hold of some Ugandans and said us, if you don't tell us where the guerrillas are, I will kill you. They knew where we were, where some of our people were. They said, no, you, you kill us. And Bazilio Okello killed them. And where's Bazilio Okello now? So this is the, the we are here, celebrate those matters. This land is a land of matters. We had bad leadership in the past, bad leaders, but we have got capacity to, to, to resist. Some of the, of the speakers have talked about corruption. I totally agree with them. Corruption is becoming a problem. And when I address the, the nation on the, on the 6th, I will say more about, about the corruption. Finally, to, to, to finish Namugongo, we, we are going to finish it. As, kamuka eki kamuka eki akwata empola akora ki bugubugu si ki ah, ensonga ziwedde awo Lwak me alur kopango ne, nedi apoyo wer mabel May we all stand up for the anthems in reverse order. The anthems We could be seated. The bishops will be receding from the altar as we end this ceremony. I thank you all. The bishops are requested now to go to the podium to greet His Excellency the President, while the rest of the celebrants will organize the recession. The choir will lead us in the final hymn. We thank you all. Thank you so much. All members of Ganal, that is Gulwach Diocese, Nebbi Catholic Diocese, Arua Diocese, and Lira Diocese, are hereby reminded of their annual Mass and celebrations scheduled for Sunday 9 June 2024 at St. Jude Naguru Parish Center, and the Mass starts at 10 a.m. sharp. We want to thank the medical team who worked tirelessly to see that we are healthy. We want also to thank the security team, the UPDF, the police, the SFC, for really giving adequate security to the pilgrims who gathered here. We thank the media team as well, the various media houses, UBC, NBS, Uganda Catholic Television, Balam Sounds. Thank you so much for your enormous contribution and airing out the voices to be clearly heard and audibly visible to all the pilgrims. I think the priest, we can exit. Thank you so much, brother priest from all over the world. Let's all stand up. The clergy will go through the bridge led by the cross and the relics of the martyrs. We thank all the members of the organizing committee from Nebbi, from Kampala. Thank you very much for the wonderful preparation that have led us to this end of this 60th anniversary of the martyrs. All the pilgrims from Nebbi, tomorrow there will be a general cleanliness here that we need to leave the place orderly. Darusheke mwai kuri Nebbi ungeini auruo jubiti mutishka keni ni neno ni akabedu maenu dong maleng shalom awaweke kudeya wafoyo. Uganda Martyrs University has organized an exhibition, a historic exhibition of the relics of the Uganda Martyrs. starting from 14 September at Rubaga campus up to the 31st of October. You are all invited to the exhibition of the relics of the Uganda Martyrs organized by Uganda Martyrs University from 14th September at Rubaga campus. Wafoyo Magwe, Juruwer Minevi Catholic Diocese, Biweruwer Maber, Wake Waperu Chingwa Man Wafoyo Gia. Barukahale John, a child called Barukahale John, come here at the altar. Omwana barukweta Barukahale, Isaha Rutali. Dano Sheke Maki Aikurine Catholic Diocese no Kiwotu Kutiengi. Ungeini ya tine eni ubeshisha kuwotu mu kubasi midokfe udongushika bedu maju maugonjwi iye wabekweyu yeya tano sheke mauotu kutiendu tine eni ubetisha kuwotu ninoku basi kuretu eni dongushithika bedu maubeni iye. All the foot pilgrims who came from the Catholic Diocese will be setting off to go back this very evening. So gather together where you have been hosted so that you can start your journey this evening. May God bless you. Jumagi aikurine bi Catholic Diocese na kuwotu kutiendo tumekwaya kawoni eni ngeimisa ubisyaku wotu minokpe mirangoji yuku iu means man transport maubeshiterupe.